tongkha. Bubagra phaikha. Lama lama salai tongkha. Bubagra phaikha. Tima tisa salai tongkha. Bubagra phaikha. Nogo nogo salai tongkha. Bubagra phaikha. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Mothani wngwi batainai wngwi chongwi rohorjak 12 Ramchandra Ghatni candidate James Debbarma lukurok bai malaikha, lukurok bai koklam salaikha Ratanpur VC ni Dophitar Para tei Jamira kamio. Lukurok bai malai koklam salaikha. Bubagra bwswk jora twi Tiprasani bagwi choba khlai tong tei Bubagrano chwng tamni bagwi logi rithai tei bwskang TTAADC chongbari tamni bagwi nangkukmani Tiprasarokni bagwi abono twi koklam salaikha, lukurok bai malaikha tei bahai khlaiwi Bubagrano kwplai khlainai a kokno bahaino sabukha tei phainai TTAADC chongbario lukurok bahaino khatungjak Bubagrano kwplai khlainani bagwi hwnwi kwplai bo khlainai hwnwi kok riwi rohorkha 12 Ramchandra Ghatni Tipra Mothani candidate James Debbarmano. Jai! Bubagra ki! Jai! YTF ki! Jai! TMP ki! Jai! TWF ki! Jai! Nuka, rigari, nuka, nuka, nuka. Ani Tiprasano kunu dino ang dhuka rwglak. Maharaj o kokno sao. Tini je bororok Bubagrani mokolni mwktwi khiklai tongo, abo obhisap nangnai. 2021 o chini ha Bubagra jati dophano chapnani bagwi jotto political party no ek wngdi hinwi koikha. Last digi IPFT khainai chini takhuk song, chini Sir NC Debbarmani netrite Bubagra bai thansa wng phaikha. Phiya BJP ni rang rwjakma bai, BJP ni chukli bai, last paithak digi election ni swkang Tipra Motha bai kagwi Maharaj no duka rwkha. Sei dukano Bubagra kosto nangjagwi Jogoibari Bisramganj o mokolni mwktwi khiklai kapkha. Je dino Bubagra mokolni mwktwi 5 tarikho khiklai kapkha. Thik koyek din por hwnkhaino Tripura hao prithibini jotoni se shoktisali BJP party no hai rwui Tipra Motha 800 seat twlangwi chwng kwplai wngo, chwng kwplai wngo. Tini Maharaj nini ani generations ni bagwi choba khlaimani bagwi Maharaj no jail o chopnani bagwi tabuk soriyanto chalogwi tongo. Koyek din poro Maharaj no jail o chopnani bagwi Delhi ni hoite soriyanto chalogwi tongo. Kintu ang tini sei BJP khai tongnai rokno proshno swngnani muchungo. Ani takhuk Biswajit Debbarma bwtharjakmani chwng siniwi tongo sabo bwthar. Anup Nath je borok bwtharnaino chwng video footage ni bisingtwi bo sinwi tongo. Sei borok rokno to jail o danani kok saya. Ani takhuk Robi Liton bwtharjakmani borokno bwtharnaino jail o danani kok saya. Ani takhuk Parmeshwar Reang Gondasoro o bwtharjakmani o bwtharnaino jail o danani kok saya. Bukhukjwk Lahari Debbarma bwtharjakmani bono bwtharnaino jail o danani kok saya. Bukhukjwk Kalpana Jamatia Visakhapatnamo twlangwi seno kotok sori bwtharjago. Kintu borokno bwtharnaino jail o danani kok saya. Je Maharaja hani bagwi, dophani bagwi, next generation ni bagwi choba khai tongo. Chini rajano jail o chopnani bagwi tini domki rwo. Chwng tini borokno sei BJP party no Ratanpur ni Dopidoro bachawi kaisa warning rwnani muchungo. Tripura rajyo o Maharaj no jail o danani swkang 14 lakh Tiprasano jail o damani pore se chini rajani bwsakno tangwi manai. Ei 14 lakh bororok Maharaj no tangnani swkang chwng se bwskango agugwi rajani bagwi chwng fight khainai hai se. Tini borok sai tongo. jaga jaga o ang James Debbarma no tini opoman khaiwi bohiragoto hwnwi tini bengaio, bairani phainai borok hwnwi. Ang Tiprasa, Tiprasani thwio achainai khoroksa takhuk. Tini ano se bairani borok hwnwi sai tongo. Kintu je borok Bangladesh ni phaiwi mukhyamantri chakha, sai borok no kai tini bairani hwnwi saya karwi tini borom rwi tongo. Tini chwng porichoi ma rwnai, borokno chwng ma phwrwngnai. BJP hai party dophani bagwi je babe tini chwngno satokha, chini amani kok, Kokborokno pojonto se bo lipi bai swinai chwngno option rwjakya. Tini ang risa kanwi phaio o colour ni, abo ani option. Tini ang kamchwlwi kanwi haio, abo ani wish, ani muchungmani. Kintu amani kok, Kokborokno tamo lipi bai swinai, a sujuk chwngno rwjakya. Chini hani rights, tini ADC o pung rwui ADC no dokhol khainani kok sai tongo. Tripura rajyo je 10,492 square kilometer tongmani, o jagao 42 lakh borok hapjak. Aroni bising 14 lakh hwnkhe Tiprasa, tai 28 lakh hwnkhe kubuni dopharok. O je 28 lakh borok rok Agartala hai jagao pungwi thangkha, Dharmanagar hai jagao pungwi thangkha, Ranir Bazar hai jagao pungwi thangkha, kwbangma Bilonia theke chalu khaiwi Kumarghat, nini Ambassa, jotto jaga pungwi thangkha. Ekmatro borokni tabuk chesta, soroyontro, chini ADC no swbaiwi phatarni borok rokno ADC hawa hap rwnani. Tini rangchakni ama song bachajak, rangchakni dara song bachajak, rangchakni chini kaga song bachajak. Norok sadi chini hao buino hap rwna da? Hap rwna da? Chini hano buino rwina da? Chini hano buino sek rwna da? Chini Tiprasani bagwi choba khaina da? Yes. Tini Agartala hai jagao satung giring giring bachaui Agartala saboni hini chirikhogo. Tini Dharmanagar saboni hini chirikhogo. Kintu je Tiprasa bwthwi rok, neta khai tongnai rok kubuni party khaiwi rang puisani lub bai Agartalar malik ke hini sajakmani se borok kunu